যে চাল, উনি মহারাজাকে এত অ্যাপ্রিসিয়েট করে বলেছেন যে বিজেপিরা মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর মানিক্য যে পলিসিটা বুঝতে পারলেন না, উনি এই কথা বলেছেন। আজকে আবার কি বলতে শুরু করেছেন উনি, আপনি সবাই দেখেছেন যে রাজবাড়ির দালাল, যে মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মাকে উনি দালাল বলছেন। কেন দালাল বলছেন? আজকে সিপিএমরা পাওয়ারে আসতে পারেনি, তার জন্য দালাল বলছেন। কেন? আমাদের সিপিএমের সঙ্গে কি আছে? আমরা তিপ্রা মথা, বুবাগ্রা হচ্ছে তিপ্রা মথার চেয়ারম্যান। উনি তিপ্রা মথার ভালোর জন্য চিন্তা ভাবনা করব। উনি সিপিএমের জন্য কেন চিন্তা ভাবনা করব? Masa o norok bo jotono reaction ridi, mohai Soiko Tola Pathor haini channel, je independent, bo wngkha dalalgiri, CPM ni dalalgiri khai tongmani bagwi, chwng omo hai channel no chwng boycott ma khainai, ei Soiko Tola Pathor hai channel ni je independent, independent jeta news channel no chwng totally boycott ma khainai. Karon chwng nukha, chini bubagra age bo saka je chwng taklai chwng jephano lawan last fight khainai, chwng taklai jini je tongmani chwng shokti proyog khainai, chwng 42 ta ya chwng 60 ta jaga sena nangmani. Haikhe se thik. Chini borok bwswk tong chwng saimano. Karon norok kunu khabainani kwrwi, chwng tini bo kwplaino, chwng tini bo jitijak, tabukbo BJP rokni o je 33, je 32 ta je borok kwplai wngkha. O 32 ta anytime o 30 ta niche phai mano. Nukla nok thangnai je 2018 o 36 ta BJP ni tong. IPFT mile boron 40 ta ni upor tong. 42, 40 ta. Ha? Tin koita jaga election sa koita wngkha borokni? Last to kun mote se majority phai tong mano borok. Kajei kunu uanani kwrwi, joto chini Tiprasa rok, kha gwnang takhuk tei bukhuk song, dophani warriors rok, bubagrani warriors rok, norok jora somoi nasingwi tongdi, chwng kaham kheno chini positive result chwng twi phainai. Village committee election tongo, village committee election to borok tei agona phan nangya, tan bai hwnmala chwng basa chini borokno chwng dus belaio. Tam dus belai Tiprasa riliya, hai riliya, amtwiya. Tiprasa jotesto Tipra Mothano vote dikha. Chwng tini nukha, chini survey o nukha, chini statistic survey o nukha, je after election, chini je counting ni pore chwng chatsi do mankha, je Form 20 o. Joto Tiprasa rokni center o chwng 80, 85% jotono voting khaikha Tipra Mothano. Chwng tini nugo nini Krishnapur. Krishnapur o chwng jotesto Tiprasa area o chwng 85% ni upor chwng vote mankha. Phiyaba chini durbhagyo chini non Tiprasa rok jono riliya, obo chwng betray khaikha. Obono tini clear nugo je chwng Krishnapur o chenmani karon, chini Julaibari o chenmani karon chwng tamo nukha, Tiprasa area o chwng nukha kaham, kintu wansa bela thang chwng nukliya. Hwnkhe omo hai jaga kwbangma tongo, chwng hwnwi ma kamo CPM rok hai hwnkhe chini Monu o chwng chenmani karon tamo ba? Ha? Tipra Motha chenmani karon tamo? Ei CPM rok thani vote thang sokya. Tini chwng Kila Bagma o chwng saiman kamo, chini Purno Chandra jeta chini CM, bo chenmani karon tamo? CPM vote thangkha Tiprasa ni vote. Chwng hwnwi mankha mo. But election is election. Nwng choose khaimani ridi. Ar chwng bo chwng je chwng jadon chwng fight khainai. Ar chwng bwskangni election chwng jiti phinai. Kunu wananani kwrwi election mo kaisa ya bwskango phai tongo. Chwng chini bwskangni election no chwng kaham khe teibo chwng kwrak khe tisalainai. Aboni bagwi joto kha gwnang rokno ang koinai no kha ta baidi, chwng bwskang dino tei chwng fight khe chwng ma ongkharnai. Mo chwng chenmani kwlai, amo chwng kwplai se tini, amo bai chwng victory rally. Chwng bubagra saka sono bijoy misil chwng ma khainai. O bijoy misil wngkha bo chini thansa, chini unity ni bagwi chwng suru khainai, joto jagano chwng bijoy misil ma khailainai. Ang ani 12 Takarjolani bijoy misil, chwng most probably 8 tarikh simi chwng suru khainai chini o bijoy misil. Norok bo jotono ready, norok jotono phai phai de chini bijoy misil o chwng start khailainai chini o victory rally, obo chwng kechenya chwng kwplai se hai se. Ang bai jotono khulumung yapharwi tini o kisa Facebook live o phaimani ani oro kok mwthakha, hambai jotono.